Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, senina Moria, amina i ja pe kita tading, meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA-ta minggu enda. Sope denga silakoken PA, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, lias atendu, keleng atendu si masu-masu kami. Meriah ukur kami jumpa kami ras PA kami i bas minggu enda. Mindo kami, nusurlah o Kesah Si Badia, demi pusuh kami, gelah tangkas kari katandu iantusi kami, janah e njemba kami ngelakoken kiniulin bagi si ngena atendu. Ngerana Kam Tuhan, enggo sikap kami ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan ogenta i bas minggu enda, i bas Kitab Pilipi 3 ayat 7 seh 11. Kebadian si tuhu-tuhu. Tapi kerina si nai kuanggap untung genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Jesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus enggo kuambekken kerinana, janah kupederip si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen. Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia, lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken undang-undang. Tapi aku enggo ngerembakken ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus dingen kugejapken kuasa kekekenNa, janah ikut aku nanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Terjeng jenda katana. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi temata i bas minggu enda, e me kap kiniteken ras pengarapen si paguh, alu tujun gelah Moria si pemena. Meteh maka kiniteken man Kristus si ngerembakken kita man Dibata. Si peduaken, nulisken kesaksinna i bas erkiniteken man Kristus. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda ngerana kita kerna kesaksin geluh sekalak rasul si tuhu-tuhu semangat i bas ngelai. Sekalak rasul si pantang menyerah i bas ersaksi. Sekalak rasul si tetap semangat aminna melala pe rungga si ialakenna, ntah pe tangtangen geluh si ialakenna, tapi la pernah surut ia i bas nuriken Kata Dibata. Ise kin rasul e? Paulus. Paulus adi siidah i jenda ndai, makana pengalaman hidupna, la pernah ia lit kata bosan, lit kata menyerah i bas melayani Tuhan. Kira-kira adina siukuri terbagesen, kai nge ndia erbahanca maka Paulus tetap semangat i bas ngelai Tuhan? Maka Paulus tetap ergiah-giah i bas pembarken Berita Si Meriah. Maka Paulus la lit si ngatakenca makana ia berhenti i bas melayani Tuhan, aminna bas paksa e pe ia bas penjara. E makana tuhu-tuhu teridah, penjara la erbahanca ia terpenjara i bas melayani Tuhan. Dagingna ngenca terpenjara, tapi semangat melayani dia tetap semangat yang luar biasa. Apa sih resepnya? Kai nge ndia erbahanca bage? Kepeken iungkapken Paulus wari enda man banta. Semangat Paulus e erkite-kiteken penandaina kerna Kristus. Paulus yang dulu sangat berbeda dengan Paulus yang sekarang. Mbarenda Paulus langa tandaina Kristus e. Penandaina kerna Kristus e terjeng ia iakui kalak ia adalah Tuhan. Tapi la pernah iakui Paulus maka Jesus e Tuhan. Pemahamen Paulus bas paksa e, maka Tuhan si nianggapna e me kap Jahwe. Labo Jesus, karena Jesus e manusia. Janah la terjeng si e. Pemahamen Paulus bas paksa e, si terutama kal i bas kegeluhen e me kap ndalanken undang-undang, ndalanken adat istiadat. Tapi Kenca perjumpan Paulus ras Tuhan Yesus bas perdalanenna ku Damaskus, kepeken mengubah totalitas kegeluhen Paulus. Kai saja si berubah i bas Paulus? Si pemena, pemahamannya kerna Kristus. Pemahamenna kerna Kristus, maka adi nambarenda Jesus e musuh ianggapna, tapi kenca pengalaman bersama Kristus e, njadiken makana i bas pemahamenna, Jesus e, e me kap Tuhan dingen Juru Selamatna. Penandaina kerna Jesus e tuhu-tuhu erbagesna si ngataken makana Jesus e erbahanca ia terkelin. E maka kai si terjadi? Kerina si nai ianggapna untung, si ianggapna mehaga, tapi kenca pengalaman pribadi bersama Kristus e, kerina e ianggapna jadi kinirugin. Bahkan ikatakenna ndai jenda, ianggapna sampah. Tuhu-tuhu berubah Paulus enda, kenca ada pengalaman secara pribadi. Jadi perenungen man banta. Sitandai nge Kristus e secara pribadi? Sitandai nge Yesus e secara pribadi? Pengalaman hidup secara pribadi kerna Jesus e ternyata mengubah, pengalaman e mengubah cara pandang kita kerna Kristus. Banyak orang mengatakan percaya kepada Kristus, tapi tidak mempercayakan diri kepada Kristus karena belum memiliki pengalaman bersama Kristus. Banyak orang Kristen, melala kalak Kristen iarapken bagaimana mempunyai pengalaman hidup secara pribadi ras Kristus e. Ise kin Kristus e secara pribadi man banta? E maka la terjeng pemahaman ntah pe cara pandangnya berubah. Sikap hidup Paulus juga berubah. Sikap kai si terjadi, si berubah i bas kegeluhen Paulus? Adi mbarenda ianggapna maka perbahanenna erbahanca ia ndatken pasu-pasu, ia ndatken keselamaten. Karna lit pemahamen kalak si patuh ndalanken undang-undang, e me kalak si ipasu-pasu, e pemahamen bas paksa si e. Tapi kenca perjumpanna ras Kristus e, kai ikatakenna? Makana adi i bas kitab Epesus 2 ayat 8 ikatakenna, makana keterkelinen e pelin-pelin erkite-kiteken lias ate Dibata, perkuah ate Dibata, labo erkiteken perbahanenta, ntah pe perbahanen manusia. E maka jelas ikatakenna bas paksa enda, kinitekenna erbahanca ia rembak ras Kristus. E maka ibabai Paulus i bas paksa e cari cara hidupnya, erkite-kiteken Kristus enggo erbahanca selamat Paulus, e maka kegeluhen Paulus, pelayanen si lakoken Paulus e, perbahanen si mehuli ilakoken Paulus e, labo gelah ndatken kerna keselamaten, tapi erkite-kiteken enggo datkenna keselamaten e arah Dibata, ibahanna ungkapen rasa syukurna, pengataken bujurna man Dibata arah melayani Tuhan. Si peteluken, lit perubahen tujuan hidup Paulus. Perubahan tujuan hidup Paulus i jenda, maka reh nina sada ngenca sura-surangku. Ikatakenna makana, "Ikut min aku kugejapken kuasa kekekenna, janah ikut aku ngenanami kiniseranna, dingen bali ras ia i bas kematenna. Alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen." Tujuan hidup Paulus jadina ikut i bas kekeken. Tujunna labo terjeng kegeluhen bas doni ngenca, tapi ia ngaloken kekeken bagi Jesus Kristus keke e, Paulus pe niarapken pengarapenna maka ikut ia ipekeke ngaloken keselamaten si tuhu-tuhu si enggo isikapken Jesus Kristus. Jadi senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah kesaksian hidup Paulus enda, kai dage banci sitarik i bas kegeluhenta? Enggo setahun kita er-PA, baik PA secara online, bage pe PA secara tatap muka. Tentuna arah PA enda enggo ibabai kita uga kita banci min erbabai anak-anakta jadi pasu-pasu, generasi muda jadi berkat. Enda pengarapenta i bas tahun enda. Janah banci kataken PA-ta wari enda e mekap gol kerna ntah pe yang mau dicapai i bas PA-ta sada tahun enda. Uga banci anak-anakta paguh i bas erkiniteken dingen pengarapen man Tuhan Yesus Kristus. La mudah ia iombang-ambingken, la nuka ia banci kataken terpengaruh. La nukah kal ia surut i bas semangat erberita nandangi kerna Jesus. E maka kai? La banci lang. Mari arah kesaksinta kerna erdibata e situriken man anakta, gelah anakta pe ngidah arah kesaksinta e. Turah ka pe pengejapenna kerna kesaksinna secara pribadi kerna Jesus. Ise Jesus e man bana? Sipeduaken pengarapenta, anak-anakta enda pe tetap paguh i bas erkiniteken. Pandemi enda melala erbahanca perbeben i bas kegeluhen. Janah arah pandemi enda, kepeken melala kal kita ibabai gelah iuji gelah tetap setia i bas erdibata. Setia nandangi Dibata aminna pe melala tantangen hidup, termasuk anak-anakta pe. Uga gelah kita mbabai anakta aminna melala pe tantangen hidup, rayuan, ntah pe godaan man bana, atau melala pe perbeben si nialakenna i tengah-tengah pandemi enda. Lanai banci sekolah tatap muka, ntah kuliah tatap muka, ba melala ka si harus i-PHK i bas pendahinna. Melala ka si itunda kerna perjabunna. Aminna belakangen enda pe enggo ka banci ngelakoken sada resepsi dengan menjaga protokol kesehatan. Enda kerina tantangen hidup, tapi ibabai kita rikut ras anakta bagi Paulus ndai. Perbeben geluh e la erbahanca surut kita i bas semangatta erkiniteken man Dibata. Tapi ibabai kita arah perbebenta e ngasup min kita ersaksi nandangi kalak si deban. Maka Tuhan e tetap ras kita. Tuhan e tetap mpegegehi kita. Bahkan kita lebih semangat lagi melayani bagi si lakoken Paulus ndai. Palasta e mekap, tetap setia nandangi Dibata. La banci lang, Dibata si sembah kita e, si gelem makana Dibata e, e mekap Dibata si la pernah mobah. Dibata si tetap ncidahken keleng atena si nehken padanna man banta. E maka kita pe tetap setia man bana aminna melala pe tantangen. E maka mari siajuk pe anak-anakta tetap setia nandangi Kata Dibata, setia nandangi Pustaka Si Badia, sebab Kata Dibata e, e jadi gegehta i bas ndalani kegeluhen enda, seh makana tuhu-tuhu generasi mudata enda tuhu-tuhu jadi pasu-pasu karna tetap setia man Dibata. E maka ning kami man banta kerina, tetap paguh, rikut ras anak-anakta pe, jadi anak-anak yang tangguh, tetap erpengarapen man Dibata aminna melala pe tantangen si ialakenna, tetap setia man Tuhan, karna dia yakin Tuhan e tetap ras ia, janah Tuhan e tetap mereken gegeh man bana, janah arah si e ia pe tetap ngasup ngatakenca, "Aku ras kegeluhenku, Tuhan saja kusembah." Tuhan si masu-masu, selamat er-PA man banta kerina, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ialoken kami kataNdu, si mbabai kami tetap erkiniteken man baNdu, janah tetap pengarapen kami man baNdu. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan, gelah ngasup kami nggejapken makana Dibata e tetap setia, la mobah, la berubah. Kami pe la banci berubah erkiniteken man Dibata, tapi tetap kami reh paguhna erkiniteken man baNdu aminna kai pe si jadi. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngelakoken kataNdu enda. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Selamat er-PA man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Jadilah Moria si paguh, Moria si erkiniteken, janah anak-anakta pe anak-anak si paguh i bas Tuhan. Tuhan si masu-masu. Salam sehat man banta kerina. Shalom.